I te rā nei, i te papa i waitohua ai te Tiriti o Waitangi ka tū te whakawahinga nui taioreore o te tohunga i whakaara ake rā i ngā mahi whakatere waka i Aotearoa ki te tohu tā. I tae atu te tini ngerongero ki Waitangi ki te whakanui i a Tā Hector Busby, me te aha koia hā te wāhi i pupū ake ai tōna aroha nui ki ngā mahi whakatere waka. Kei taua wāhi whakahirahira rā a Irena Smith e tatari mai ana, nō reira Irena, kei a koe te wā. Muia ana te whare rūnanga i te tokomaha o ngā tāngata o Ngāpuhi nui tonu i tae mai i te rā nei ki te whakanui i tō rātou rangatira i tana whakawahinga hei tā. I rongo hoki mātou katoa i ngā tūmomo tohu huarere mai te whiti o te rā ki te heke o te marangai me te pupuhi o te hau. Heoi pērā ki tana waka o Ngātokimatawhaorua i rere tōtika tonu ai ngā whakaritenga katoa kia tau rānō ki tōna tauranga. Ka heke nuku mai Puhipi e whakahonoretia ana i mua i ōna iwi me ana tauira maha. Rangatira, ā, ko whakatāngia to tātou nei kaumātua i tenei, tenei, tenei ai ai, ā, e, erangi tino ataahua, ngā wairua tino ataahua, me ngā moemoeā māna, ko puāwai i tenei, i tenei tau mōna. O ngā takoha ki te iwi Māori. E ai ki ētahi, kua roa rawa te wā kātahi ka whakamanahia āna mahi hei ariki o te moana. Kua roa nei a Hekenuku mai e taki ana i tēnei kaupapa, hoi anō, kua roa nei mātou e whakaaro ana hei āwhea pea te kāwanatanga, te iwi whānui o Aotearoa nei e aro pai ki tēnei kaupapa, nā, kua kite i tēnei wā te whakatinanatanga o ana mahi katoa. Kua ea i roto i ngā mahi whakanui i a ia i tēnei rangi, nō reira, āe, he whakarangi whakahirahira rawa tēnei. Heoi ko tā te tohunga nei he tuku mihi ki te runga rawa, nāna nei ia i ārahi i roto i āna mahi katoa. Nā te wāhi ngaro ahau i arataki i a au e mahi ana i ngā waka nei, ā, i te mea inā tae hoki wētahi wāhi āhua pakeke, ā, i te taenga atu ki reira kua māmā noho anō, āe. Mā roto anō i ēnei reanga kaihoe hou, ka ora tonu ngā mātauranga me ngā tohutohu. Tona, tona pukuriri ki a mātou i ngā wā katoa e mātou i, he ako nei e ōna mahi, he tangata tina, tino kaha ki te, te, te pei i tēnei kaupapa i runga i a mātou ka, ka haere tunu mai noa, mai noa i te wā ka mutu ai mātou o mātou nei wahi, ā, mō mātou nei mahi i runga i, i ēnei waka ka, ka tukungia atu ki ō tātou nei mokopuna e mau te kaupapa nei ki mua. Ahakoa he tohu tēnei nā te Kuini, He whakaaturanga anō o te noho ngātahi a te iwi Māori me te Karauna ki te wāhi i hainatia ai te Tiriti o Waitangi. He rakau i ua, ko ia tera ko te mea nui i āhua tangi mai te rangi, te tīmatanga, engari i a Rangimāria te wāhi ngaro ki a tātou. Ka hoe tonu ngā wawata ki mua, ko ngā hua o ngā mahi kua oti i a ia, ka noho hei ōhākī nui māna, ā, haere ake nei. Nō reira Irina, rā tino whakahirahira ki roto o Waitangi i te rā nei, engari he aha ētahi atu kaupapa ka āta whakahahaki i ō tātou whakaaro ki Waitangi ā ngā rā e tū mai nei? O āpōpō ka haere tonu ngā kaupapa ōkawa ki te whare rūnanga nei, arā ka pōhiritia te Pirimia a Jacinda Ardern me ana rōpū kāwanatanga. Kāore e kore ka rongo rā i ana kōrero ki te iwi me ngā whakahoki anō a te taumata kōrero o Ngāpuhi. Kāore e kore ko te kerēme o Ngāpuhi tētahi take nui ka puta. Heoi anō ko tētahi atu take kei te kaha kōrerohia i Waitangi nei, ko te pōhiri atu ki a Don Brash kia kōrero ia ki te tēneti i te marae o Te Tī āpōpō. Ko ētahi kei te kaha whakahē i tērā mahi nā runga i ana kōrero kaikiri mō te iwi Māori. Heoi ko ētahi atu kei te kī koira te kaupapa, tētahi o ngā kaupapa o Waitangi, arā, kia tukuna tētahi wāhi ki ngā tāngata katoa ki te whakatakoto i a rātou kaupapa. Pai mai, hē mai rānei, Scotty. Tēnā koe Irena, Irena Smith i te papa i waitohua ai te Tiriti o Waitangi i Waitangi e mihi atu ana ki a koe. Kia ora rā e te tuahine.